Nyob zoo, ntsib rau ib pliag ntev ntev no tsis lawv nrog rau thaij npaj lam li lawm. Nco nej kawg li os cov ib xib. Nej puas nco Paj Huab thiab lawm? Nej puas nco kuv? Tom me kawg los yeej tsis tawm ho tom no los yeej tsis tawm li thiab lawm. Peb hnub no nej twb tsis tshua pom peb ho pom thi thiab pom da. Pom nkawd nkaus xwb os, tias thaij nkawd tsis tshua pom peb. Tseem tsis pom peb los nej txhob tso peb pov tseg na. Sib caum caum peb na. Rau hnub no koj puas kho siab los los nag? Los nag no tab tom xis nyob zoo pw tsaug zog tsis kho siab. Yog kawg. Xav tsaug zog. Xav xav tsaug zog. Cas koj xav xav tsaug zog? Tias ntuj los los nag ces tab tom zoo pw. Tus twb nkees, tej zaum ib pob sab yam tooj tos. Los koj nyob txog thaum twg? Kom sib pab nyob, txog qhov nam hu tsev nam ntev. Seb ob tag daim nam no seb li cas. Yog peb saib cov laus thiab tuaj ntev ntev tsis tau peb saib lawm. Yog nco lawv. Txhob tias cov laus yus twb laus li yus txiv. Tej thaum yus tseem laus tshaj thiab los. Mus nrog txiv thiab tub zaum sawv ua ke ces lawv tias puas yog koj tus tij laug no. Lawv muab yus txiv hu kwv. Koj tham tsis los tham wb. Tham mas tsis paub tham li. Tham mas. Thaij tag daim nam no koj pab tsi? Daim nam no. Yog xaus nam ces xaus thiab li cas kuj tsis paub li thiab. Tsis paub li. Xav tias thaij daim no xaus seb ho puas tseem nyob, yog tsis nyob ces tej zaum pais tsev. Pais ua ntawd, pais cov tua tej ntawd, yog npaj xab poj tej ntawd mas rov qab tuaj, tuaj npaj hauj lwm. Nej los puas pawj ua na phav xab poj? Tej zaum pawj os. Xab poj peb lub kheem mas lawv twb tsis pawj. Tuaj xav nws, peb lub kheem mas yog kheem loj tab sis mas yog lub nroog qub ces lawv tsis pub pawj ua phav xab poj. Cas lawv tsis pub? Xyov no tsis pub pawj. Es koj mas tuaj pawj ntawm xav vam no. Pawj ntawm no pawj sab xeb nyab dhau thiab sab rau ub rau xais. Es koj pawj ntawm no li cas? 1 lab 2 tab sis zaum no ntshe kim poj. Es phav xab poj? Phav tsis phav xab poj mas 1 lab 2. Pab cov tua ne? Mas pab cov tua yog 3 xees tso. Tab sis mas kuv duaj duaj ua ib hnub. Es koj xa phau, es koj xa phau ntawm tsev pem zos tuaj? Nqa ua pem tuaj tab sis mas npaj pab cov tua mas kuv yeej ua ntev los. Kuv yeej ua tuaj. Ob phau ntawd koj phau twg phau tseem ceeb dua na? Tseem ceeb yam nkaus ob phau ntawd. Tseem ceeb yam nkaus los? Es yog ua daim phav xab poj tsis ua daim pab cov tua ne? Yog koj tsis muaj pab cov tua koj tsis laib phav xab poj. Xub ua daim pab cov tua ntej. Ua laib npam pab cov tua mas phav xab poj mas thiaj laib. Ok kawg. Pais ua rau mam tuaj mus hauj lwm. Sawv daws tej mas txhawb tshav laj tos txog. Kuv mas hnub twg thaij nas mas yeej txhawj qhov tias thaij nas ej ho ej ua ntej yeej txhawj tos. Tos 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 yus caij yus ib hnub no yus muaj ib tsham nyob hauv. Yus qhov peb twb pawv tag, yus ib hnub no yus muaj ib tsham koj puas qaug zog? Kuv ib hnub no kuv muaj ib tsham zoo nkaus kuv cia li nkees nkees, zoo nkaus kuv cia li qaug zog tias ib hnub no yus tawm ib tsham no tab sis yus caum ib hnub hnub yom. Kuv xav kom ib hnub no kuv tsis tawm kiag los kuv twb tawm peb tsham nyob hauv lawm. Tab sis ib hnub no ces twb txog 2 moos 3 moos nyuam tawm hauv ib pliag. Nej mas haj tseem zoo nkaus ib nyuag tawm zog, kuv haj yam tsis tawm li. Kuv tej hnub kuj tawm ob tsham, peb tsham. Ces tej hnub ces tawm qhov me. Nej tawm ib ob tsham yam nkaus tab sis thaij lawv, lawv thaij ntev ntev. Ces lawv los yeej tawm ib tsham ob tsham yam yus thiab tab sis mas thaij lawv ces nco xoo moos. Xoo moos nce nkaus yom. Tej thaij ib tav su tau ib tsham. Ua nyoos li zoo nkaus tshav nag hmo peb thiaj tiav thiaj puas tsuas 9 moos tshuav 12 moos. Ntev tiag li lawm. Tom peb thiaj tsis laib neev li thiab los vim yog tib qho dai lus no nkaus. Kheev lam thaum ntawd koj lam yuav kuv. Kheev lam thaum ntawd koj yuav kuv, txawm tsis muaj nyiaj los wb sib hlub, txawm tias tsis muaj kuv nrog luag tej co los kuv thiab koj yeej muaj txoj kev kaj siab. Hnov luag hais tias koj niaj hnub quaj, koj paub kua muag txhua hnub txhua hmo, lub neej lub siab koj tsis xav nyob, koj yuav rov los li ntawd puas yog? Twb tsis tau xyov li Zaj Nkauj na. Kuv nyuam qhuav mloog ib lwm ob lwm, tsis tau laib, tab sis ua ib txoj nkauj mloog. Hais kuv, kuv twb tsis txawj hu nkauj li. Hu nkauj ntseeg. Kuv twb tsis paub hu, tsis muaj ntawv saib na. Muaj ntawv kuv twb paub. Daum, dab tsi ne, koj noj peb caug xav puas lom zem? Tsis hnov lom zem. Neeg coob dhau yom. Tsis muaj, yus tsis muaj phooj ywg coob tsis lom zem. Thiab yus tsis muaj nyiaj yom. Yog koj muaj phooj ywg coob mas kuj lom zem thiab na. Tias yog yus muaj muaj nyiaj ces yus lom zem vim tias yus mus si tej ua si, lawv tej chaw si. Ob hnub no zoo li kuv lub plab yeej me zog, zoo li kuv yeej yuag zog suab. Yog kawg. Yuav tau rau rau siab exercise kom yuag zog ntxiv na. Ho kuv ne, koj hais au no zoo no yuag dua zoo dua. Nyiam koj tab tom kawg. Xyov kuv mas kuv tsis nyiam kuv lub plab, kuv lub plab me ntsis tawv me ntsis tuab tsam tsis tau mus exercise. Es kom nws nyiam nyiam yam cag lub. Cag lub nyiam nyiam, cag lub nyiam zoo nkauj tsawv. Cag lub nyiam tsawv. Cag ej txog hmo os. Ej txog hmo, kuv tej hmo kuv ej, kuv ej mas zoo li kuv tawv plab nyiam. Ua yam nej tus paj huam rua los tshaj plaws. Rua los kom txhob tsaug zog. Rua los txhob tsaug zog xwb no lawm. Nws daus koj qhia dab tsi? Tsis paub tias nqhis dab tsi lawm tam sim no, kuv nco kuv lub zos xav pais saib. Yog daus tej lub xoo mas yus nco nco tsev tshaj. Koj mus txog pem peb zos mas kho siab heev. Yog lam thaij tau tej thaj xaj pem lawv saib mas ntshe daus yus mus txog cov niag nplej nws daus twb qab yom. Cov nplej, cov pob kws, nplej pob kws, kho siab tiag tiag. Ho los nag xub xuav no na. Nyob toj siab kuv nyob kuv muaj kev nyuaj siab ntau npaum yam nrog. Yog yus nyob toj siab tseem ces yus txom nyem, yus txom nyem yus ua teb los zoo nkaus li. Es sawv ntxov los yus tias noj tshais tsuag mus teb no ne, nws tsis muaj nyuaj siab rau yus tus kheej. Peb neeg tseem ua teb tseem neeg tsis ua liaj li os mas tas los ze kawg thiab. Peb ua teb thiab, liaj ob xyoo no neeg ua, neeg ua teb zoo neeg pheej caij tsheb ntau neeg tsis tshua mus ko taw. Tsis mus tsheb no, peb ces pem peb ces tsis mus tsheb mus tsheb, tej thaum yus tsis muaj roj tsheb. Coob kawg. Cov mus ko taw los tsheb los muaj kawg. Kho siab kawg, zaum no rov qab mus txog lwm zos ntshe cov me nyuam, paub tias cov me nyuam ntxhais txij no, txij no ces thaum kuv tuaj lawv nyuam qhuav txij no, txij no lawv twb tiav hluas nkauj tag. Ib ob lub xyoo no lawv tiav hluas nkauj tag mus txog tsev. Tsis paub lawm. Pem peb thiab muaj ntxhais li. Kuv mus txog pem tsev kuv kho siab yog, tab sis yog yus nrog yus me yus cov nyab lawv ces yus lom zem cov nws los. Nej cov es xis yog tias kuv daim nav no tas nej puas xav kom kuv ua lawm? Zoo nkaus yus tuaj ntev ntev, yus tuaj ntev ntev na zoo nkaus li yus yog tus qub tas li yus tsis xav ua. Yog tus qub tas li ces thaum twg zoo nkaus nyob qhov qub lawm. Kuv tuaj tas no kuv lawv ua poj laib ces tib daim es kuv los kiag los kuv los ua tus kab npliam ntawd, tab sis mas twb tsis yog cov poj laib dej dej, nws yuav ntau ntau neeg ntawd vim tias cia los tau kiag li ntawd. Xu xim vim tiag tiag thiaj tau. Xu tsis tiag ces nyob tsis tau li. Yuav tsum, tab sis kuv mus kuv tsev no ntev, cov lam thav xyov yus ua puas txog. Tab sis txawm li cas yuav tsum mus kom txog. Ua kom txog yus lub paub mais tso yus mam tsis ua na. Ua txog yus paub mais yus tsis ua los kav liam. Xyov thiab. Xyov nam tag tsis ua nam kuv yuav mus ua dab tsi thiab lawm. Xav kawg kom tau qhov mas koj paub tias kuv. Koj tseem xav tau, yus ua tsis tau, yus tsis muaj nyiaj. Yog mas peb los yeej tsis muaj li. Ib qho ntxiv los yus tsis yog neeg ntse. Koj saib zoo li luag ua yooj yim tab sis nqi tes ua kiag nyuaj hos. Yog mas tsis nyuaj rau yus thiab tseem ceeb koj mus muag khoom thiab ntawd los yuav yog muaj neeg nyiam koj. Neeg yuav khoom. Koj twb muag poob thiab tab sis mas muag khoom thiab koj mas nyob ntawm yus txawj tham. Yus txawj hais lus fab nib ces neeg nyiam yus li ntawd. Kuv los yuav pais kawm xoom xuaim no tab sis lawv siv nyiaj ntau tshaj li. Kawm ces pais kawm mas, kawm pais pw sab tom Xam Nwm thaum koj twb tsis tau muaj xoom xuaim ntau. Ntawm nroog Xam Nwm koj thiab ntawm Vias Xais. Ntawm koj puas muaj Hmoob coob? Hais ntawm Xam Nwm koj los muaj kawg. Tab sis mas kuv xav tias yog yus mus kawm yog laib ces yus ho xav nyob rau nroog loj no ces yus thiaj laib luj qhab me ntsis. Hauv Xav Vas no xoom xuaim ntau dhau, ho tsis tshua hauv Vias mas nroog loj tseem muaj los zoo nkaus li ib nyuag khais zog thiab yom. Pw tom zos tom Nab Thuab tom sab thej tom peb, neeg kuj tsis tau ua coob heev. Sab tom peb koj yog koj pw hab txiav plaub hau tej kuj tseem ok thiab. Yog koj txawj txiav, tseem ceeb thiab yog lawv paub paub koj lawv thiaj txiav koj tas li. Yog koj txiav tau zoo ces lawv thiaj txiav koj tas li. Kuv twb xav tias kuv kawm txiav plaub hau tab sis mas kuv yeej nyiam na, kawm txiav plaub hau mas kawm yeej yim na, kuv kuj txawj txiav thiab tab sis mas kuv tsis tau khais rho cav txiav ha. Mas xyaum txiav. Yus xyaum kuj tsis nyuaj tab sis mas yus tsis nyiam rau dab ntawd heev tiag. Ho yus kawm xoom xuaim los yus yeej tau kawm lus Nplog thiab. Tias nws yuav muaj, tej thaum ces nws yuav muaj lub qhab cov Nplog tuaj yom. Nws yeej tsis tshua nyuaj thiab ho thav tshuaj rau tej ko, es yus pais kawm kiag ces yeej yuav tsum tau xwb, pais kawm pab mas li peb plaub lub hlis mas yeej yuav tsum tau vim tias nws thav tshuaj thiaj tsis tshua nyuaj tab sis mas qhov nyuaj me ntsis mas yuav yog los rau yus xav plaub muag los tej ntawd. Tab sis ua yam yus xav tias lawv tau, yog tias yus nyiaj txaus mus kawm ces yus xav tias lawv kawm tau yus yuav tsum kawm tau na. Kawm xoom xuaim no yeej hais txhua tus puav leej kawm laib tag nrho. Nws tsis muaj ib tug tias yuav kawm tsis laib li, nws yog khoom poj niam. Thiab nws xaws khaub ncaws no los yeej yog qhov zoo thiab mas yom. Xaws khaub ncaws, xaws khaub ncaws zoo kawg. Xaws khaub ncaws yog qhov zoo. Yog koj xaws rau lawv siab tsis raug. Ua tsis los yeej nyob ntawm yus ua puas tau zoo. Yog koj ua tau zoo yus yeej muaj neeg pab yus yom. Peb hab pawj hab xaws khaub ncaws los yeej tsis tau muaj, hab xoom xuaim los yeej tsis tau muaj, hab xoom xuaim pem, mas ej pem peb nroog ko nws muaj yog ib lub los ob lub. Kiag pem Mws Ej ko nej nyob puas coob a? Coob tsawv os. Nej nyob kiag pem Mws Ej? Peb nyob dhau Mws Ej rau pem os. Tab sis nej lub Mws Ej ko. Niag tij laug nyob tim tim, nws xa cai los ntawd, nws twb nyob pem Mws Ej thiab. Nws nyob pem los nws nyob zos hu cas? Tsis paub. Koj tsis hnub nws nyob zos hu cas? Nws nyob pem tuaj. Mas ej ko kuj xis nyob kawg thiab. Xis nyob thiab mas. Vim tias nws tus tus. Sab pem ne, lawv nyob kiag mws no sub. Hais lawv los? Koj tus muj hlub los? Nyob kiag hauv mws los? Muaj dej loj thiab puas yog? Muaj mas, nyob Nas Yas los yog nyob kev hem? Los yog lawv nyob kiag, nyob kiag mas, nyob kiag mas koj kuj tsis nyob yog neeg, neeg Hmoob yeej nyob xyaw Nplog daws. Yus mus txog yus xav yog Nplog tiam sis yeej muaj Hmoob. Pem peb mas neeg nyiam nyiam nyob raws kev. Nyob tej no neeg nyiam tsis nyob raws kev no, neeg nyiam nyob raws tej, nyob raws kev loj. Kuv mas kuv pom txoj kev mus pem peb mas kuv kho siab li lawm. Nco tsev kawg thiab. Yog mas yus tseem nyuam qhuav loj no yus ncaim yus me yus phob tuaj ntev ntev ces nco lawv tshaj plaws. Cas koj tsis tau hu Nkauj tso lawm YouTube kiag sub? Kuv tsis tau tso, kuv tsis tau hu li. Nkauj Xis, Nkauj Xis hu ntawd ne. Nkauj Xis hnub thib ib nkawd muab los los? Nkawd yuav rau. Nkawd yuav rau. Cag cov nkauj na puav leej yog niam laus nkawd yuav rau cag hu nkawd tib txog hnub ib neb thaij ntawd, es twb tsis yog niam laus nkawd pab na. Ho tag nrho cov cag hu tso me nkawd tus thiab, zaj hnub wb xaus phab nkauj cag tus ntawd yog niam laus nkawd pab thiab. Muaj nkauj mas hais kom nkawd pab nkawd pab kawg. Tsis xav tias xyov no peb nyob no tsis tau muaj koj los? Koj tsis tas. Koj tsis tas na. Kuv dua thiab. Yog no tseem thaij ntwg nkawd. Kuv xyuas koj cov hle teev, koj pleev tshuaj sawv sawv. Cag thiab thaij ib thim. Tsis tau pom koj thaij koj tsis tas na. Twb thaij tau. Hais tsis laib lus los? Hais leej twg hais tsis laib. Cag nkawd. Hais laib kawg. Twb yuav tas kawg. Tas yog peb thaij ib tsam. Thaij peb thaij ib daim duab ib tsam peb tau mus. Thaij tsev puas muaj neeg txiav xav tuaj koj Nkauj Hnub? Ua cas ne? Lawv yog leej twg yog Nkauj Hnub cov AC ces thaij xa tuaj rau kuv nawb. Tsis tau hnov lawv hu kuv. Tsis tau hnov ib nyuag pliag. Xyov thaij puas tau laib. Thaij cag nkawd qhov lus me, thaij cag nkawd qhov lus me tau laib. Cag los hais wb. Cag los hais los. Koj pheej quaj quaj. Kho siab lawm. Kho mas lam. Kho. Saib koj lub qhov muag, nag hmo, nag hmo koj lub qhov muag na lub no tseem liab liab. Tseem liab liab, xyov cov hlab ntsha tsis liab liab. Ntshe koj rho hniav, lub ntawm no liab liab, lub tom no nws tsis tshua liab, koj tag kis no koj tsis muab me. Thaij kuv puas yog? Thaij kuv puas yog? Thaij kuv puas yog? Koj cov ua cas? Es nyob tom Nkauj Xi, Nkauj Hli, tej hais Nkauj Hli tias Nkauj Hli txiav tas los tom no, nws txiav tas nws muaj koj nws tsis muab los? Maum daj. Txog kuv ces los hais kuv na kwv tij. Kwv tij, es koj txiav leej twg rau tes? Koj txiav koj li los? Ntuj no yuav tsaug zog, yuav tsaug zog. Tham tsis muaj lo lus tseem ceeb nyob no li ne peb. Laus kuv, kuv nco kuv me, sij hawm zoo no kuv me mus dob dob nplej, es kuv me tis tis nag dob nroj. Yog kuv me nkawd muaj kuv ib leeg ntshe kuv twb nrog kuv me nkawd nyob twj ywm pem tsev hab. Lawv vim tib qho kev txom, vim tib txog niag kev txom nyem no yus thiaj li ncaim yus niam tuaj deb deb. Yus twb txawj txawj ua teb, yus tsis ua yus niam noj, yus tuaj nyob dawb, es cia yus niam ib leeg mus tiv tshav tiv naj, es tiv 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 nej tsho ntuag, tshav kub kub los los nag tsho ntuag tag. Lawv ib chim los tseem los de cov niag nplooj qos hauv noj, lawv kho siab tiag. Yus muab xav mas hlub lawv los yus txawj khwv. Tham lus tab sis mas cas kuv twb yuav lawv pab thaij nas ces los mus thaij nas ces mam li sib ntsib dua na. Txawm tias tsis pom peb tawm npab lam li los hais tsij caum peb thiab os. Vim tias tseem pom dag thiab thim nkawd los hais tsij caum peb thiab na, sib ntsib dua.